7 шықәса ҵуеит Аҟәа ақалақь Ахадара ақалақь школ хәыҷқәа рзы хәыда-ԥсада аԥсшьарҭатә ҭыԥ еиҿнакаауеижьҭеи. 300-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа раамҭа рхыргартә алшара рзаԥырҵоит. Хынтәны иҳадаҳкылоит. Еиҳарак ари аԥсшьарҭахь инаҳго аҭаацәа рацәа, насгьы зани заби аус зуа, хылаԥшыда иаанхо ахәыҷқәа, абарҭ убри аԥсшьарҭаҿы рыԥсыршьартә аҭагылазаашьа рымоуп. Аҭаацәа абра аҵара усбарҭаҿы иааироуп, ара ишьақәҳаргылоит асиақәа, нас адиректор илаҳҭоит, 120-ҩык актәи, зныктәи ааираҿы. Егьыс аҩбатәи, ахԥатәи ааирақәа раангьы 120, 120, ну, ианеиҳахогьы ҟалоит, зны-зынла 400-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа абри аԥхын иалагӡаны рыԥсыршьартә аҭагылазаашьа роуеит. Рашәарамза 18 инаркны ахәыҷтәы лагер аусура иалагоит. Иара ҟалоит Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит ахәыҷқәа раамҭа ибзианы ирхыргартә еиԥш аҭагылазаашьа шрызаԥҵоу. Аус рыдырулоит зԥышәа ҳараку арҵаҩцәа. 8 инаркны 5-анӡа ахәыҷқәа еиуеиԥшым аҽазыҟаҵартә ҭыԥқәа рҿы раамҭа рхыргоит. Ахәмарратә форма аҭаны ауп урҭ зегьы шеиҿкаахо ҳәа азгәалҭеит аҵара усбарҭа аиҳабы. Ахәыҷқәа ршәарҭадара азыҳәан ҳаҽрымаадоит Аԥснытәи аҷаԥшьаратә хәҭа, амшын аҟны иӡсо рзыҳәангьы уигьы ирхылаԥшуа дҟалоит, амедицинатә еиҳәшьа дҟалоит зҳәаз еиԥш, зегь рыла ахылаԥшра роуеит. Ахәыҷқәа рыԥсшьарҭатә ҭыԥ Алашарбага ахьеиҿкаау 12-тәи абжьаратә школ ашҭа ҭбааҭыцәӡа иҟоуп. Ахәыҷқәа раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа рацәоуп ҳәа азгәалҭеит ахәыҷтәы ԥсшьарҭатә ҭыԥ Алашарбага аиҳабы Рита Лакербаиа. Ари мчыла акы дҳарҟаҵоит ҳәа акгьы рыдаҳгалаӡом. Ари школӡам, аҵара есқьынгьы иуҵоит, иуҵоит, иуҵеит ҳәа аӡәгьы иаҳҳәаӡом. Ари аԥсшьарҭазы ҭыԥуп, ахәыҷқәа рыԥсыршьарц азыноуп изааҳго. Доусы игәы ишақәшәо, иҭахызар асахьа ҭихуеит, иҭахызар ашәаҳәара, акәашара иҳамоу убарҭ рышҟа. Зегь реиҳа гәацыркны иҳамоу аспорттә хкқәа роуп. Ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа акомандақәа рҽырыԥсахуеит, афутболоума, аволейболоума, мини-футболоума, теннисоума. Ҳара хықәкыс иҳамоу ахәыҷқәа ргәы дмырхьыкәа рыԥсы дыршьара. Иахьазы ашкол ахԥатәи аихагылаҿы ахәыҷқәа рыԥсшьарҭатә ҭыԥқәа реиҿкаара иаҿуп. Араҟа аҵаҩцәа зегьы рԥышәарақәа ҭины ианалгалак ауп адкылара ианалаго. Рита Лакербаиа лажәақәа рыла, есышықәса ари алагер ахь иааирц зҭаху ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, аха ҳамч ахьынӡақәхо гәаҭаны ауп ахәыҷқәа шҳадаҳкыло, лҳәеит лара. Ирацәоуп, абра иааиуеит, иадҵалоит, иааҳшәыҳәоит. Ҩымш-хымш ракәзаргьы, хотя бы шәыдышәкыло рҳәоит, аха азин сымам, шәсыдкылара шәца уахь ҳәа исышьҭуеит. Уаҟагьы ирацәоуп арзаҳалқәа ирыҩуа. Ну, ажәакала, аӡәгьы ҳаигәҭасыр ҳҭахым, аха ҳалшарақәа рыҩнуҵҟа иҭагӡаны 360-ҩык ахьҳадаҳкыло, џьара нас иаԥсыхәак амазар, егьи аиҳабыра даҳхаҵгылар, 400 рҟынӡагьы инаҳгоит, убыс аӡәгьы мап ицәаҳкырц ҳҭахым, иахьынӡалшо, аха иҭанагӡо ахыԥхьаӡара нас усҟак ирацәам. Сынтәа раԥхьаӡа акәны асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонди аҵара аминистрреи ргәы иҭоуп аҵараҿы зҽалызкааз 100-ҩык ашкол хәыҷқәа ауаҭәҳара аԥсшьара мшқәа рзеиҿкаара. Афонд ахантәаҩы Амиран Какалиа иҳәеит хықәкыс ишрымоу аԥсшьара мшқәа аԥсуа милаҭтә традициақәа шьаҭас рыҭара. Ахәыҷы иԥсишьароуп, аҳауа ифароуп, амца еиқәҵашьа, аӡыршьа, аҽақәтәара, аԥсуа ацәа ахьықәканы абас еиԥш, уи адагьы ҳара ҳгәы иҭоуп, аҳәаанырцәынтәигьы ахәыҷқәа ааир, убри апрограмманы иҟаҵаны, ишьақәырӷәӷәаны, аминистр Адгәыр Пата-иԥа Какоба ҳареи аицәажәара ҳаман, ибзиаӡаны иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, апрограмма шьақәырӷәӷәаны иаҳзааргеит, уажәы аԥыза-министр идыргалоит, убри шьақәырӷәӷәаны ҳалагоит аҟаҵара, убри есышықәса убыс иҟалартә еиԥш, аԥсуа лагер ахәыҷқәа, аԥсуа культуратә лагер убыс Ажәеиԥшьаа ахьӡу, убыс еиԥш иҟаҵаны ахәыҷқәа рыԥсы ршьартә еиԥш абас ҳгәы иҭоуп. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа уажәоуп ианрылагаз, макьана ашкол хәыҷқәа раԥхьа ишьҭоуп аԥышәарақәа, урҭ зегьы аныхдыркәшалак ауп ргәы рҭынчны аԥсшьара иандәықәло. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.